No heips, aitäh, et klikkisid, jee. Selle taskuhääling Mine Persse podcasti pohmellipäev Mats Naaniga osa influencing, heategevuslik influencing sponsor on Eesti Punane Rist. Kui sul on äkki kunagi midagi juhtunud, keegi tänavalt on vastu tulnud, appi tulnud sulle või sa oled mingil peol, jaanipäeva teema on praegult õhus. Peol, ma ei tea, murtsid käe ära kuskile lõkkest üle õpetas. Ülla ei põletanud kära ennast, murtsid lihtsalt käe ära. Oi, ja siis tuleb sõber Jaan ja siis ütleb, ma olen esmaabi õppinud. Ja siis teeb sulle oma bandaanast kuidagi lahase, sul on kart täiesti lahti, kuidas seda oskab. Siis mulle on jäänud mulje, et Eesti Punane Rist tegeleb ka väikest viisi sellise ennetustöö ja koolitamisega, nii et tõenäoliselt tänu, loodetavasti tänu siis Red Crossile, ta seda, Jaan seda kõike oli õppinud, nii et ma jään selle teooria juurde, et see sellepärast on, nüüd on forseeritud seos olemas Eesti Punase Risti ja sinu sõbra Jaaniga. Jaanipäev on ka käimas ilgelt palju tegemisi nii kuni samal ajal või siis kui nad ise konkreetselt jaanipäeval ei tegele, siis on nad kindlasti mingil määral asjaga ikkagi seotud salaja. Mine redcross.ee, tee annetus Eesti Punasele Ristile. Annetusi kasutame esmaabi õppeks ja annetustööks ning toidu, hügieenitarvete ja muu abi andmiseks vähekindlustatud inimestele. Samuti selleks, et olla valmis abistama kriiside ja suurõnnetuste korral. Nii et selle osa, heategevus influencing sponsor, Eesti Punane Rist, redcross.ee. Ja selle noodi pealt läheme tänase osa peale. Osa juurde, rääkida ma ei oska. Ja tere. No kuidas on sinul? Mina lootsin väga, et ma suudan olla nii retsvend, et ma suudan hakata salvestama, nii et ma saaks öelda, ja kell on minu jaoks 5.52 või midagi sellist, või 5.47 ja on 23. juuni hommik minu jaoks. Sinu jaoks, vabandust, kui sa ärkasid just üles 24. hommikul või noh, ilmselgelt õhtupoolikul, või lõunal, sest et noh, jaanid on pikad. Kohe alguses ära, ega sulle siin mingit toetavat osa siit ei tule. Kui sa oled rõmöödas pohmellis ja soovid, et ka sinne jutt oleks inimese poolt, kellel on rõmö pohmell, siis osad vahemikus 1-20, ise ka ma ei tea enam. Et alguspoolsed kägisemised, võtta sealt mõni, kui sul on vaja tunda ennast kõvema vennana, kui mina pohmellis peaga. Täna on asjaolud sellised, et 23. on hetkel, mul on joomine ees veel. Lähme siis muusuga Saaremaale ja enne kui me sinna lähme, siis tead, mina mõtlesin nii. Ma seekord ei ole selline muusu elukaaslane, kes tuleb oma mingisuguse mitte tulu toova podcasti tehnikaga minu muusu vanemate koju ja siis ütleb, aha, mul oleks vaja saunamaja 24. hommikul segamata palun kasutada. Keegi ei tule mind segama palun. Ei vaata aknast sisse ka, kuidas ma salvestan oma üliolulist podcasti. Mis on nagu raadiosaade või millest sa räägid? See on podcast. Mõtsin, seda ma ei tee. Sest, vaata, palju me...
sest seda on juba tehtud. Ja kuna võibolla musu isa küsib mult kuidagi üllatavalt tihti, alati kui musu räägib oma isaga telefonis ja on valju äldi peal, siis ütlen ka tšau. Ja kohe kui te isa saab aru, et ma olen ka kõnes, siis tuleb, esimene küsimus tuleb pohmellipäeva kohta. Et hei, kas sa teed veel seda edasi või? Pean vastama kurvastusega, et jaa, teen siia maani. Tema jaoks kurvastusega siis. Mulle väga meeldib, aga veidi on tunne, et see on minu lõbusas vormis ümbernurga finantsnäitajate selline kiirkontroll on see pigem. Et ta võibolla loodab ja tõenäoliselt jääbki siis kahjuks mitmeks aastaks lootma. Ta loodab, et vastus oleks, et ei tead, selle pulli lõpetasin ära, nüüd ma töötan finantsalal. See vist oleks see. Ma saan talt siis küsida otse välja. Ei, hui küsin. Eesti mehed, me lihtsalt räägime ilmast tõenäoliselt ja võtan viina, kuni on keeled pehmed ja siis oli epik ja järgmine päev väga ei suhtle. Selline on Eesti meetod. Keegi ei tule seda rikkumega täiendama. Ninad täis. Jagad asju, suhtled vabalt, teed veidi pulli, tõenäoliselt on kellegil mingil, on väike ilutulestiku raketika alles jäänud, lased sellepu, lakke, veel viina, keegi on teinud ka puskarid, proovid ka selle ära. Nüüd ma ei räägi jaanipäevast, ma räägin lihtsalt elukaaslase vanematega joomisest. Kõik te, kes te olete nii-öelda veidigi funktsioneerivad inimesed, kes suudavad hoida kinni suhtest, mingisugusest suhtest nii kaua, et tutvuda ka vanematega ja kes kelle puhul ei tule välja vanematega tutvudes, et miks sa ei öelnud, et nad kristlased on kõik. Ma ei taha nüüd üllistada kristlase puhul pihta. Miks sa ei öelnud, et nad kõik karsklased on? Minu raamatus see oleks vist sama ehmatus. Su paps ja ema. Oh. Ma sainkin nüüd aru. Minu jaoks oleks. Minu jaoks oleks see vist kõige hullem. Minu jaoks oleks see vist kõige hullem, kui sa tead, sa oled aasta aega näiteks või pool aastat olnud inimesega suhtes. Tead, et see aeg tuleb, kui oh my god, peab minema elukaaslase vanematega tutvuma. Kõige sitem asi, mis juhtuda võiks, on see, et jõuad kohale, millegi pärast elukaaslane varjas seda su eest terve aeg. Jõuad kohale elukaaslase vanemate juurde. Esimene info, mis sa saad pärast õhtusööki või õhtusööki ajal. Need vanemad on karsklased. Mõtle, milline näkku sülitamine see oleks. Eesti meetod on elukaaslase vanematega õhtusöögi laua ajal täiesti täis juua ennast. Jagada mõnda väikest lõbusat seika. Keel pehmeks juua, pilt tasku juua. Pead näitama lihtsalt, et sa ei muutu agressiivseks ja ei hakka kahe aasta pärast nende tütart peksma. Magama ära. Hommikul vaikuses hommikusöök. Meenutate, kui purjus te ikkagi olite ja kõik. Ja kui sa võtad sellest meetodist ära selle kõike ühendava lüli nimega alkohol, siis sa võiks juba põhimõtteliselt välismaalusega teitida. Lihtsalt igaks juhuks.
äkki mõni kuulaja oli nii , et oo jee , Matis vihkab ka välismaalasi ja seda , et Eesti rahvast siin solgitakse igast hübriidsuhetega . Leidsin võimalust , kasutasin võimalust , tegin lihtsalt sellise nalja , ärge printige mind palun oma immigratsioonipoliitika palgakatile kunagi , okei okay? ? Okei okay? , nagu nii-öelda anti-immigratsioonipoliitika ma olen liberalist , ma olen liberalist , okei okay? , peaks olema selge , on ju ? Ei , tuli meelde just , miks ma seletan siin kogu aeg , kellegi koti podcast'id ju . Kui sa ei räägi Delfi podcast'is mingit sitta just , lugesin just , et mingi Anu Saagim taheti nurka suruda kuskil Äripäeva podcast'is . ja siis kohe sellest pealkiri . Ah, see oli Äripäeva oma või ? Ah, see kuulub sinna kontserni või ? No okei okay, , siis teeme siit uudise . olgu , olgu , olgu . nii et ma , oota . kas teoorias saaks , sest et Eesti popimast taskuhäälingust , mine perse podcast'ist , nimega siis tussumaiustajad . sealt pole ka ühtegi uudist ju tulnud . ehk  kõik ju siis , kõik suuremad Delfid , Eesti meediad , Ekspress meediad , nagunii sama asja all on Ekspress meedia ja Delfi vist , jah , suva . Postimehed , see on ka niikuinii Eesti meedia , noh , issand jumal , lõpeta ära , kõik on ühe mehe , linnamehe oma niikuinii . kas seal ? Nad ju siis lähenevad asjale nii , et see oleks sama , kui nad võtavad kellegi teise , et umbes , et Elu24 võtab Kroonika uudise ja läbi selle , kuna ta peab refereerima , kust see pärit on , siis ta justkui toob Kroonikale rohkem klikke . ja siis nad ei tee seda , sest et nad on muidu konkurendid , kui see just mingi mega suur uudis ei ole , siis nad lihtsalt copy paste ivad ja nii on . aga kui keegi on teinud mingi suure avastustöö , jah , muidugi , Elu24 , fucking prime time . siis nad ju ei , nii et kas siis taskuhäälingu business siis on sama , kuna kõik kontsernid , mis kuuluvad lõpuks Linnamäele niikuinii , neil on oma podcast'i maailm , siis see , et nad midagi , et issand jumal , Arimati rääkis jälle tussi söömisest . kui nad midagi sellist kirjutaks , siis nad annavad oma konkurendile klikke . ja ei tea , ma ei tea . Ossa , teate , kuna ma ei ole nii vara salvestanud , mul paistab veidi päike nüüd tuppa . ma tean , kui sa kuuled seda autos ja sõidu ajal ja poole kiirusega , sul pole üldse vahet . ja see on okei okay ka , see on okei okay ka , see on jutusaade rohkem . pohhui see video , on ju . mul on lihtsalt vaja hoida pilk lahti mõlema tarbija ees , okei okay, , on ju . nii et lihtsalt jälle väike hoiatuseke , videovaataja , kui siin millalgi tekib väike hüpe , siis avastasin liiga hilja , et mu nägu põleb ära päikse poolt . Tegin väikse pausi koha , mida kuulaja , sina ei kuule , ammu jah , on ju . ja kui on mingi lõike koht , siis sa ei kuule seda . 7 korda seletanud sulle  sulle ikka ei jäänud meelde , ma arvan . igatahes , igatahes , igatahes . sul oli jaanipäev . mis tegid siis ? mis tegid ? kellega tülli läksid ? Kõige alguses ütlesin , et siit ei tule toetav taskuhääling . sinu pohmelli toetav  sellepärast , et mul on see kõik veel ees . tegime ajahüppe ses mõttes , et sina avad selle jaanipäeva hommikul , võib-olla , kui sul pole tõesti mitte sittagi teha ja su sõbrad jätsid su üksi . siis avad selle lootuses , et äkki Matisel on ka pohmell . agoonias oleme koos . Oh, lilleke  oi , tupsu nunnu .
mul on see veel ees. Ma tunneks ennast imeliselt, kui ei oleks praegult, ma kohe vaatan. Kui ei oleks, mida? Teed nalja või? Ma tahtsin siin suure uraaga öelda, et kui ei oleks praegu 32 graadi soojaga, 22 näitab. Kuidas mul nii palav on? Sest mul pole aknad lahti, mul on vent suunatud hoopis kaamera poole. Jaa, jaa, okei. Okay. Kui ma vahepeal siin täiesti vait jääb, siis ma lihtsalt minestasin. Ma ütlen ära kohe. Siis on jumal. No miks ma nüüd nii tegin? Aha, selge pilt. Millal sa magama said? Tähendab, miks ma küsin küsimusi? Sa ei saa vastata. Näed, selles mõttes oleks tore omada siin külalist. See oleks väga tore siin külalist omada. Saaks küsida küsimusi, kes ja inimene vastaks kohe. Ja siis mitte, et see teeks mu töö või no, mitte, et see teeks mu hobi. Mitte, et see teeks mu hobi lihtsamaks, siis peaks olema kõvasti eeltööd jälle tehtud, mida no, ilmselgelt selle formaadi puhul praegu ei ole. Aga saaks küsida vähemalt. Kas mul on see, mis see keemi on, mis kehas vaja on, et tunda ennast sotsiaalselt avatult? Mul on tunne, et mul on vara hommikul see on peal. Küsimult kell 3 päeval. Hei, Maitis, millal sa siis oma podcasti külalisi hakkad kutsuma? Oma koju mõtled või? Semi võõraid, heal juhul tuttavaid, oma koju. Nii et mitte kedagi teist pole kodus, asendustegevust ka ei ole. Lihtsalt istume laua taha ja hakkame pool võõraga, pool tuttavaga juttu ajama või? Küsi lõuna ajal mult seda. Ma ütlen, et vaatab, jah, millalgi liikka. Sisimas ma väga tihti näen, et see ei toimigi. See ei saa hakata toimima see süsteem, sest et üks ühele vestlus. Täielik košmaar minu jaoks. Parim sõna, Maitis, mis sa leidsid, košmaar. Kuigi üks SNL-i sketch pani korraks mõtlema. Seal oli tehtud siis nalja David Arbery episoodis. Tehtud siis nalja selle üle, et kuidas isa ja poeg panna suhtlema oma vahel hästi, on see, et tehke podcast. Isa ja poja podcast. Eriti karantiini ajal teemaks. Isa ja poeg teevad koos podcasti, läbi podcasti õpivad 11 tundma. Väga rets mõte tegelt. Ma sirvisin oma märkmike mingisugusest 10 aasta taguseid märkmike. Ja seal oli mul kirjas mingi nii-öelda sarnane konsept, et perekond. Siis ma olin väga ninab, ei 10 aasta tagasi. Siis ma olin täiesti normaalne juba. Mul läheb vahel meelest ära, kui vana ma olen ju, kui palju on. Mitte kui vana, ma ei ole see, kes vingub, et 34 on vana. Olen fucking... Ma hästi noor. Eesti noorim koomik. Plank või? Ei ole plank. Come on! Ei ole. Selles märkmikus, mis vist oli, on 15 aastat vana. Võt, oo, kui suur vahe. 10 ja 15. Palju õnne. Mis on 15 aastat vana, seal oli mul kirja pandud, hiljuti vaatsin, oli kirja pandud, et mitte funktsioneeriv, mitte läbisaav perekond, selle üks liige otsustab teha dokumentaal reality filmi oma perekonnast.
vau , Mattias , ei , aga point oli see , et see nagu mõju , peaks mõjuma nagu teraapia . Sest et seal oleks nii-öelda need pihikaamerad ka , seal oleks neile valetatud , et see jõuab reaalselt kuskile välja , see filmike , ehk siis nad veidi hoiaks ennast tagasi , aga samas prooviksid ennast näidata kõige paremas valguses , nad ei pea üksteise ees pihtima , nad saavad salaja üksteist backstab ida , hiljem neile näidatakse seda filmi ja siis neil on , aa , sa arvasid seda hoopis või ? Okei , tegelikult juba näen suurt auku , see peaks olema nii , et kõigi ees nii-öelda pihitakse . kõik kõigi ees pihivad , saavad leppida , vaielda samal ajal , jah , siis on see korras , aga siis me lihtsalt filmime ühte teraapiasessiooni , pereteraapiasessiooni . See vist ei toimiks . oi-oi-oi . Snoob . väga snoob mõte , keegi peaks tegema dokfilmi pereteraapiast . proovin samal ajal , kui ma teile kõhu veerin , meelde tuletada seda mõtet , mis ma edasi lükkasin , samal ajal kui ma seda pereteraapia sitta ajasin . tuli korraks üks kõlks . see tähendab , et longs kohvi on vaja , issand jumal , ma olen täiesti läbimärg . aga mõelge . kujuta nüüd ette , milline märter peab ikka üks inimene olema , et hommikul , millal peaks kaua magama . sest et jaaniõhtu tuleb . hommikul , millal peaks kaua magama . et saaks räme pikalt panna tinti õhtul . see väike veel elus märter ärkab pool tundi enne äratuskella . äratuskell pandud 5:30-ks . silm läheb lahti umbes 5:07 . korraks mõtlen , lasen veel 23 mintsa und , siis mõtlen , et ei . tõusen püsti ja ikka ei suuda vajutada salvesta enne kella 6. Point vist ikkagi säilib , et mõtle , mis on märter . tõenäoliselt minestan ka täna veel ja kõik on teie jaoks , armsad kuulajad . et muud motivatsiooni mul siin olla ei saa . kõik on teie jaoks ja samamoodi nagu me siin vahel muutume täiesti 100% siiraks . siis aitäh teile . jaa , loodan , et su jaani hommik on sama raske kui minul , sest mul on kahjuks tulemas . näen juba ette , kõige sitem jaani hommik üldse . mul ei ole seda veel juhtunud , aga mul tulen kõige sitem jaani hommik üldse . Lähme ühte kohta , ei täpsusta , lähme ühte kohta , kus on ööbimisega alati probleeme , noh , miks ma varjan seda , seal on mingi 1000 inimest niikuinii , ilmselgelt ju paljud lähevad sinna , me lähme sinna piidivabrikusse lähme , miks see tundus nii loll ? aga ma ei ütle , kus me oleme , sest et ma juba olin seal ära eile . Jesus Christ , ma ei tea . Lähme piidivabrikusse . üks sõõps ütles eile jumala hästi välja , ütles , et ma täiega käiks seal kohas , aga seal on kogu aeg ööbimisega mingi nuss . Shout out to piidivabrik , hei , hei , pole teie süü üldse , see on lihtsalt selle rajooni süü . ja selles mõttes , seal ei ole ööbimisega selles mõttes nuss , et seal on väga palju Airbnb-sid , väga palju suvilaid , väga palju kortereid , mis iganes kohti , kus sa tahad , või hosteli leiab ka tõenäoliselt mingi koha , mis on reaalselt mingi hostel , camp , clamping'u koht ja blablabla . aga kuna see on nii popp koht , siis mina fucking mitte kunagi ei tea , mis ma teen  jaanipäeval oktoobrikuus , ajal , millal broneeritakse kõik need asjad ära . siis , kui Island Sound veel oli veits suurem enne koroonat ja nüüd tuleb äkki tagasi suure pauguga , loodame , kõik fingers crossed , et Island Sound saab uuesti hoo sisse . ma lihtsalt ei tea oktoobrikuus , mis ma teen juunis .
Speedivabrik epic koht, sinna spontaanselt minna minusugusel 34-aastasel tüübil, kellele veidikene on hakkan meeldima mugavused, mida elu pakub. Tõenäoliselt ei leia sinna voodikohta. Võibolla, ja kui praegu proineks, siis oleks kaks sõti öö tõenäoliselt. Pole uurind, ei tea, lihtsalt räägin puusalt sitta selle koha kohta praegult. Selle sitase Orissaare kohta. Mis teha? Jääd mulle ette, siis ole valmis neid vilju maitsma. Jep. Ja see. Tuleb kõige sitem Jaani hommik, sest samamoodi alles minu mõelest mingi nädal või poolteist tagasi tuli siis konsensus, et oleme ikkagi 23. Piirivabrikus. Vaatame, mis saab. Nii, jõuame tõenäoliselt niimoodi, et mitte öösel sinna, et saab juba päeval alustada või noh, päeval peab alustama vaikselt joomisega, sest et elu näidand, see suhtlus kainelt lihtsalt ei võta vedu. Nii, päeval saab alustada joomisega, siis korraks on selline väsupohmel, vaatad päikse loojanga ära, ja on küll ilus just, ja siis oled korraks seal kivimaja sees jahedas, siis oled piisalt vett joond, läheb see vahepohmel üle, hakkad uuesti jooma, nii kui 3-4-5 paned seal tilka, siis tuleb meelde, et persse küll me ju otsustasime autos magada. Kuidagi kobistan oma keha. Ma seletan lihtsalt. Ma ei puterda nii palju, et mul läks aega 2 sekundit keha öelda. Et ma koperdan oma keha. Ma lihtsalt seletan lahti. Kui sellised hetked siin on, siis mul on mõte sinna vahele panna mingi lisadetail. Ja siis samal ajal, kui ma seda mõtlen, et võiks panna sinna lisadetaili, siis ma otsustan ikkagi ümber jooksvalt, et ma ei lisa seda detaili sinna vahele. Praegult ma tahtsin öelda oma kaalu. Siis ma mõtlesin, et see oleks liiga mõtetu vahe märkus seal, kui palju ma hetkel kaalun. Sest see on väga seksistlik küsimus, pinnapealne küsimus ja pinnapealne teema. Miks te üldse küsite, kui palju ma olen kaalus alla võtnud? Ma ei taha öelda seda teile äkki. Ärge öelge mulle. Ärge küsige mult selliseid asju. Ja sealt ka see, et ma jäin korraks toppama. Võibolla varajane tund ka, et on vaja siin jooksvalt lauseid moodustada, aga iga lause, minu meelest, mis me moodustame, on jooksvalt moodustatud lause, nagu see praegu, mis ma just ütlesin, üllatavalt soravalt. Minu kohta. Ma ütlen siis samamoodi ja nüüd teate, miks see paus seal on. Nii et kobistasin, ütlesin. Või... Ja siis kobistasin oma, kobistan oma keha autosse, istmed alla, jään seal magama. Norskan nii valjult, et musu läheb tõenäoliselt õue edasi kuskile. Ta pigem ootab, kui ma olen ära magand. Ja siis magab ise. Ning siis tuleb hommik. Me oleme küll musuga olnud ettevaatlikud, ette arvestavad ja ostnud lõpuks autole selle sissepoole pandava peegelkatte esiklaasile. Külgedele ka väiksed päiksevarjud. Aga iga see ei aita. Õnneks küll ilmateade näitas, et 23. Õhtulöösel, 24. Varahommikul siis on 70% vihma Orissaares. Aga teadis minu õnnesin maailmas, eriti alkoholiga seoses. See vihm ei tule. Auto parkisime valesse kohta. Täpsemalt. Täikse pool, see sõnnikus on auto. Ja seal tuleb minu kõige raskem pomelli hommik. Ja mis tahaks siis teha? Tahaks võtta kohe mikrofoni, hakata teile kurtma. Aga ei. See oli vana Mattias. Praegu peate kuulema lihtsalt magamata kuumuse käes kannatavad Mattiast, mis mõjub põhimõtteliselt samamoodi. Eile oli väike õgimispäev ka, nii et toidupohmell on ka päris reits. Nüüd ta on muutunud kõik. Selline kõrge energiasisaldusega
osa täna siis, eks ju? Väike, ütleme nii, et väike selline magamatus on küll, sest mul vahepeal lihtsalt pilk jääb seisma. Ja see energia level praegult, vau. Wow. Selle peale kiire longs vetteki. Äkki ma lihtsalt on vedelik puudu ja ma joon mingisugust jälle seda kiir kohvi peale lihtsalt, mis on kohvi puru ja mingisugune piim. Nii et väike nipike, mis eile tegin, võtsin, oh pers, kuradi, tasuta meene, logo oli täpselt kaameras. No, pange omale veepudelid külmkappi ühesaks hommikul hea võtta. Kuigi kindlasti eksperdid, vabandust kohe ette, eksperdid kindlalt ütlevad, jääkülma ei tohi juua. On küll mõnus tunne, aga ära päris jääkülma joo. Energiat kaotad sama palju, sest et keha peab selle tooma tagasi oma temperatuurile. Jääkülm vesi ei ole parim mõte, pigem joo leiget vett. Loodan, et sinul on 24. Hommik praegult. Sa kuulad seda, sul ei tule und. Sest et eile läksid äkki, nagu öeldakse rahvakeeli, Antsuga veits kaugele rannikust. Otsustasid, et no pole ammu teinud. Kindlalt 32 aastaselt uuesti hea mõte teha. Pärast 10-aastast pausi, sest et tingimused olid nii soosivad ja seltskond oli lahe. Ja nad kõik olid teinud selle Antsuga kaldast liiga kaugele minemise ja mõtsin, et noh, hind pole ka nii hulju, lähed Antsuga veits kaldast kaugele. Ja sa vähkled seal nüüd 24. Hommikul kuskil sõbra diivanil. Panid omal väiksed kõrvaklapid pähe, sest et ilmselt und ei tule. Kell on juba 10 hommikul. Otsust mõtled, et miks ma üksi siia tulin. Ma oleks tahtnud ju elukaaslasega tulla, siis tuleb meelde, et ah jaa, see sai 3 kuud tagasi läbi. Nah, kui ma teen oma eluga üldse, lihtsalt sõuad Antsuga kaldast kaugemale kuskil kuradi Orissaares. Und ei tule. Ma kuulan Maites Naani mahedat häält. Nüüd jõudsid siia maani. Kuulamisega. Ja ega mul sulle midagi head öelda ei ole. Su enda otsused. Ma ei saa sulle kahjuks toeks olla, sest ma ei ole samas situatsioonis praegult. Oleks sama, kui ma väidaks just sünnitavale naisele, et ma tean täpselt, mis sa tunned. Lihtsalt suru. Küll see valu kunagi varsti läbi saab. Olen tunnud oma naha peal. Praegult tunnen ka. Nii et võta iisilt. On jah valus. Läheb mööda. Võtta kokku ennast, lähme. Ei. Mul on lihtsalt väike kuumalaine ja kõik, see on mul veel ees. Ma ei saa sellest veel lahti. Ma ei tea, mis ma oleks teinud. Ma ei nimeta kedagi alkashideks, on ju. Aga ma ei kujuta ette, mis ma oleks teinud, kui musu vanemad oleksid täiskarsklased. Ma ei tea, kuidas seal käituda, sest et minu eelmine suhe kestis 8 aastat. Võt see, kus, jah, see, mis kestis 8 aastat. Ja mis oli siis kaugsuhe ja mille ma Skype'i kõnega lõpetasin oma elu tipphetkes, siia maani meenutan, hea uhke tunne. See inimene pole minuga 8 aastat suhenud ka, ei tegelikult 2 aastat pärast suhte lõppu kirjutas mulle lõpuks. Vähe ei kukkunud tönnides põrandale, et lõpuks sai mingi closure ja tundus, et ta vist oli liikunud edasi ja sai, oli lihtsalt aeg, oli parandanud haavad ja aga noh, see ei võta ära seda 2 aastat, mis ma inimese eluveits peenelt putsi keerasin. Tema vanemad olid karsklased. Okei, kasuisa oli selline
isa oli nagu nii-öelda paberitega alkohoolik. Tema, aga, kes siis on nii-öelda kõik vead ära teinud oma elus. Nii et tema ei võtnud tilkagi. Kasu isa. Väga viisakas. Ja väga andekas ehitaja või nii-öelda vist sanitaar ruumide ehitaja. Tema oli pigem selline, kes võttis nii-öelda aastamingil kõige suuremal läbul, mis pidi olema suur festivaal. Võttis ühe õlle või siis ühe 4CL viski. Tilgutas sinna veidi vett sisse, sest oli käinud viski koolitusel, ütles, et see on hea. Võibolla väike port, aga nii-öelda olukorda, kus ei tule. Sorry. On väike praegu aknes ja vist on maja katu seal erilaste pesa. Täiesti pers. Ma rääksin ka, miks ma näen seda üldse. Kui siin praegult salvestuse ajal erilane tuleb. Ma jätan lihtsalt käima. Ja siis kuulete minu, me ei suust ei tule. Peris, see peab... Ma panen akna kinni suva, et veel rohkem õhku on. Aga ei, ma ei saa. Ma panen akna kinni. See ei... No. Nii. Päike kaudse näos, see on alati hea. See. Videovaatajad võibolla korraks silmasid, mul pole pükse jalas. Mitte, et ma palja kellaga siin praegu istun bokserite väel. Teen seda Priit Kuuske, et flip-floppide asemel on siis minul bokserid. Palja jalu, flip-floppide asemel bokserid. Ma ootan mõnusalt aega, kui tekiks väike siuke meemike või internetipilt, populaarne internetipilt Priit Kuuskist külje pealt, kui on see suur üldplaan AK-s sõidab kraanaga välja, et lõputiitrit peale saata ja siis näeme, et Priit Kuusk on palja kellaga lihtsalt AK-stuudios. Ootame seda aega. Hashtag Priit Kuusk, palja kellaga AK stuudios. Let's get it trending, guys. Eelmise siis elukaaslase vanemad olid sellised. Nagu meist kirjeldasin, ma proovin ennast parandada, mitte uuesti üle seletada, nagu ma räägiks grupiga, mis kogu aeg täieneb. Lõputult jääd vaatama ühte juttu. Ja siis ma... Noh, jah, on ju, vanemad olid sellised, siis näed, üks uus tüüp tuleb sisse ja siis, ma rääksin teistele siis, et seda, et, ma endise elukaaslase vanemad olid kind of karsklas, et see kasu isa jõi veidi viskit või siis suur ühe õlle, kui oli nagu megapidu, kus ma oleks tahtnud lihtsalt täiesti känni juua ja siis, isa oli üldse paberitega alkoholik, tema üldse ei tohtinud juua, sest oli oma uus tüüp. Eelmise elukaaslase vanemad olid. Proovin ennast parandada, aga samas nägite läbi selle tekkinud kontseptsiooni, sain ikkagi uuesti korrata 3 korda sama juttu. Aga parandame ennast jooksvalt. Ütleme nii, et 8 aastat ja ma ei hakanud tundma ennast mugavalt oma elupartneri, selleaegse valitud elupartneri vanemate keskkonna. Vanemate keskkonnas, seltsis tahtsin öelda. Seltskonnas, mitte keskkonnas. Selts ja kesk, eri asjad, Matjas. Selts ja kesk on eri asjad. Ja puhtalt, tagant järele nüüd vaadates puhtalt sellepärast, et ei saanud panna mõnusalt tilka korraks. Või ei olnud sellist ühist asja, et selleks küll käest ära. Ma elukaastane vahel ikkagi, jõime, sest me olime siis nooremad ja värki, ma ei tea, mis ta praegu teeb, tõesti täiesti ära kattinud ennast põhjusega. Algus ma ei saanud üldse aru, et mis mõttes sa ei taha sõpradeks jääda. Vist oli hea mõte, sest riik pole ka sama ja pole seda ohtu, et
tänaval kuskil Tallinnas kokku satuks ja siis peab small talki ajama, nii et selles mõttes tingimused soosisid ka seda, et lihtsalt nagu clean lõpp teha. Ja lihtsalt olidki lihtsalt mingisugused viisakad õhtusöögid, viisakad telkuvaatamised. Kogu aeg, kui tahad võtta mingisuguse juba mingi kolmanda viski klaasi pereseltsis, siis on endal ebamugav tunne, sest et mitte keegi ei joo. Elukaaslane ka ei joo vanematega, eriti vanemate seltskonnas väga. Ja siis oleksid ainuke mingi tüüp ja juhuse kokkusattumise tagajärjel ka ida-eurooplane. Ja siis oled seal. Heaolu ühiskonna riigis, see oli mingi 10 aastat tagasi, nii et noh, siis Eesti ei olnud veel heaolu ühiskonna riik. Oled seal ja siis lihtsalt tugevdad stereotüüpi. Lihtsalt jood ennast känni samal ajal, kui vaadatakse mingisugust Fääri aastalõpu showd või Taani aastalõpu showd ja oh, see oli hea, see ei olnud hea, see ei olnud hea, oh, viskit ei ole ja okei, okay, aga ma võtan siis ühe selle jõuluõlu veel ja siis jood ennast lihtsalt mingisugusest jõuluõllest täis ja siis lähed vanemate rendimaja külaliste tuppa ühe kohalisse voodisse kahekesi elukaaslasega proovid seal kuidagi hakkama saada. See oli veel aeg, kui mul ei olnud unemasinat, nii et tõenäoliselt terve pere ei saanud magada, sest et mingi kuradi joita Ida-Euroopast on kõrvaltoas majas, kus on lihtsalt kipsplaadist seinad. Nii et palun inimesed, kelle vanemad on karsklased. Kirjutage see sitt oma Tinderisse. Kohe ära. Ma ei taha siin üldistada. Mina ei ole näinud ühtegi meessoost isikut, kellel on nii, et tead, ma kohtasin sellist lõpuks leidsin sellise imelise kaaslase omale. Me oleme nüüd 3 kuud teitinud ja kurat, me vist juba räägime sellest, et võiks kokku kolida. Aga tead, mis kõige rohkem mind nagu hetkel erutab, mis mõte või? Mitte seksuaalses mõttes, aga mind kõige rohkem erutab see mõte, et ma tahaks varsti, et ta kohtuks mu vanematega. Ei taha üldistada soopõhiselt. See on nii-öelda juba habemega teema. Ei taha üldistada. Siin lõpetatakse inimeste karjääre selle pealt, kui sa üldistad soopõhiselt midagi. Lihtsalt omast kogemusest. Kõige safeim olukordade analüüsi ja maites naan, minu arvamus. Ja minu kogemuse põhjal tähele pandud info. Ma ei tea ühtegi meest, kes ütleks, et ma ootan kõige rohkem seda, et see imeline uus elukaaslane, kellega meil on hea klapp, nuss on hea, sama huumorisoon, väga ootan seda aega, millal ta kohtuks mu vanematega. Pole olemas sellist meest. Ei taha jälle üllistada aga naiste puhul. Üks, kaks, kolm. Kolm sellist pikemat, tõsisemat suhet olnud enne praegust. Statistika on kirjas. Iga. Väga excited mõtte üle, et nüüd saab minna meest vanematele näitama. Kas see siis kaudselt tähendab seda, et ma ei ole lähedane oma vanematega? Tõenäoliselt. Ma olen lihtsalt nagu täiesti tuim laps selles osas, et hoian sidet vanematega väga sellist harva,
harva sidet vanematega saab nii-öelda vist, jah. Ja pole seda soont. Kui sa vaatad kõrvale korraks, kui sul on mees elukaaslane, panite tähele, kui woke'ilt ma hoian kõike sellisena, et see ei pea üldse mees ja naine suhelema. Mainin näiteks elukaaslane, mitte ei naine või pruita või nii, on ju. Vaata korraks oma elukaaslast, mees elukaaslast ja meenuta, millal sa kohtasid vanematega. Miks sa kohtasid? Oli tal hea meel? Tahtis ta seda teha? 99,99% juhtudest ja kuulajatest te vaatate sinna kõrvale, teil pole meeles ka, siis sa jõuab sulle kohale, et ütleme, et sul endal pole vanemaid, pole ka nii-öelda inimesi, kes oleks vanema rolli võtnud mingis faasis su elus. Vaatate talle otsa selle jutu peale, meenutad, jõuab kohale, et olete 12 aastat suhtes olnud. See vend pole kordagi helistanud oma isale ja emale, rääkimata sellest, et ta ütleks, et kuule, lähme mamsile, papsile külla. Ma tahaks näidatada neile, kellega ma siis ikkagi teidin. Kui see oleks tema teha, 12 aastat vabalt, mitte midagi. Ma käin korraks mamsi, papsi juures ära, sa jää siia, palun. Ärme hakkasin keeruliseks ajama, teil pole niiku nii millestki rääkida, bla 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 bla. Aga kirjutage oma Tinderisse see siit küll ära ja kui sul on vanemad on fucking karstlased. See peab olema kohe teada selline asi, sest et nagu jõudsime järeldusele garanteeritud faktid by Mattis Naan kuradiili naisena. Tihti tuleb ette, et sinu naissoost elukaaslane soovib pigem. On see agitaator. Agiteerib minema ja tutvuma sind oma vanematega. Sest see on millegi pärast oluline. Perekond on oluline. Perekond on oluline täiesti asendamata asi minu jaoks. Ja siis, kui oled seal ära käinud, siis nädalaega hiljem karjuvad üksteisega emaga üksteise peale või isaga tülis või mingi asi. Aga perekond on kõige olulisem. Ja siis tulevad klatsivad, et jumal, see papsi sa üldse midagi aru, noh. Kuidas ta, mul praegu ülikool pooleli, mul ei ole aega seal käia ju, aga perekond on mu jaoks ülioluline, nagu kurat, paps, ole vait, noh. Türa, sa kirjutad mulle nii palju. Perekond on kõige olulisem mu jaoks ja kui sina minu perekonnaga läbi saa, siis ma lihtsalt kahjuks, ma ei näe, et siin saaks midagi toimida. Perekond minu jaoks ülioluline, noh. Paps. Türa, ma ütlen viimast korda, ma vahetan numbri ära, kui sa korra veel mulle helistad mingi täiesti mõtetu asjaga. Ems ka, kurat. Pange see siit Tinderisse kirja. Ja kui minu statistika, mitte minu arvamust kujundav statistika on väär, siis sa ei saa öelda, et see on väär. Ma räägin lihtsalt enda statistikast. See ei ole väga suure laia haardega tehtud statistika. See on 4 inimese pealt tehtud statistika ja kuna partnerite valiku mõttes tegemist pigem alati ühe soo esindajatega mul, siis ilma tausta teadmisi omamata nagu siin tihti öeldud, naised on mingid kuradi perekonda armastavad maad, noh. Aususe minutid jaanipäeva hommikul Mattis Naaniga. Jaanipäeva peo eelsel hommikul Mattis Naaniga. Oh my god. Okei, vett. Päike vaisab näkku. Ma lihtsalt seletan, mis, kui fucking palju ma ennast praegult siin ohverdan teie jaoks. Oh my god.
Musu ka kõrvaltoas magab, loodetusti kuule, kuidas ma klatsin oma ekse. I don't know, man. Ja ma olen pesu väel ja mul on meeter minust eemal on räme solgi hais korteris, sest et me ei saa aknaid lahti hoida, sest et need hakkavad paukuma, kui mingisugune tuuletõme tekib. Täna pidi tulema rets vihm ka, nii et igaks juhuks hoiame neid kinni, et ei tekiks tuuletõme, et sellepärast ma siin lämbun ka. Taustal käib mingi zzz, sest mul on puhur pandud kaamera suunas, et see üle ei kuumeneks, nii et tänapäeva tehnik on super, hoia lihtsalt kaamerat veidikene aega töös ja veidikene on üle 20 graadi ja siis kaamera ütleb, sorry, ma ei handle ära vist, mega tehnoloogia. Ja hakkasime uuesti biolagunevat sorteerima. Üldse ei hüppa, ma fucking vihkan selle tegemist. Eriti korteris, kus ei ole lifti ja korrus on suhteliselt kõrge. Minu jaoks, minu jalgade jaoks. Pole nii-öelda sellist Skandinaavia maades trendikat prügisahti ka õnneks, sest et see rämedalt haiseb, kui te olete käinud mingist, ma ei tea, Kopenhaageni või Stockholmi kortermajas kuskil ööbind Airbnbs. Seal on prügikasti šahtid, räme, hais on kogu aeg. Plus sa pead mingid mini tilukesi prügikotte kogu aeg pidevalt ära viskama. See on nagu WC prügikotte viskad lihtsalt šahti kogu aeg. Meie tarbimise juures ma peaks 3 korda päevas käima seal koridoris viskama prügi ära. Mis võibolla on nagu hea, et siis ei ole korteris prügi. Aga hakkasime peolagunud sorteerima uuesti. Vahepeal muutsime laisaks minu algatusel. Sest et noh, muus osas seksist ei tohi olla, aga prügi viib ikkagi üldiselt, peab mees viima välja. Soopõhine jaotus muidu on tabu teema, aga kui on noja torumees kutsuda, siis on mehe töö. Jesus Christ, kas ma sellest rääkisin siin? Vist ei rääkinud? Mine persele. Ja kes me lõpetan selle ära, biolagunevad sorteerima, on küll mingisugune Bauhofist ostetud lõhna, mingisuguse tihendiga kinni hoidev prügikast, aga kui ma korraks teen selle lahti, et visata uus banaanikooreke sinna prügikasti, siis meil on komposti unnik põhimõtteliselt köögis. See ei ole... Proovin olla, kõik proovime olla ökod, sest et muidu Lenna Kuurma loeb sõnad peale, et nii ikka ei saa, peabki olema raske. Me käisime ühel kaisal koos, siis ma vaatsin indekaid ja siis seal ta oli öelnud, et see ikka ei ole vabandus, et ei vamugav on. Saan aru. Ma olen selline pigem käega lööja. Aha. Vabandust. Ma pean veidi relaksimalt nüüd istuma, et päikepa näkku ei tuleks. Ja mida ma räägin? Mis ma räägin praegu? Mida ma räägin praegu? Peolagunev mehe tööjutt oli see, mida ei tohi öelda tegelikult, et meeste ja naiste tööd. Aga torumehele, kui on vaja elistada, siis seda teeb ikkagi vähemalt minu kogemuste põhjal jälle, minu statistika põhjal jälle. Muidu on nii, et ära kurat eelda, et mingid naiste tööd on minu teha ja mis mõttes, et on mingi jaotus soopõhine jaotus. Aga ma ei laienda seda rohkem. Läheb kuidagi väga sapiseks täna. Vaatsin just Spotify statistikat, enamus kuulajad on mehed, nii et
Let's rebel! Let's rebel! Kutsusin eelmine nädal turumehe. Tundus selline jackpot. Issand jumal, ma hakkasin jälle ütlema, et mul on hea, et mul väike negi filter peal on. Ma oleks öelnud lihtsalt praegult, kes õnneks oli eestlane, oleks kõlanud jälle niimoodi full, et mis te rüvetate Eesti rassi siin oma välisma suhetega. Torumees oli õnneks eestlane selles mõttes, et mul ei ole vist elu sees niimoodi vedanud. Ma ei oska lihtsalt ise vene keelt ja mul ei ole kordagi vedanud. Sellega, et tuleks 24H emergency torumees, kes oleks, räägiks eesti keelt või kellega ma suudaks rääkida või suhelda või saada aru, mis ta mõtleb probleemi osas, sest et ma ei oska kahjuks vene keelt. Ja lihtsalt paratamatult isegi, kui ta nii-öelda tegelikult kind of CV järgi räägib eesti keelt, ja, või, ja ingliskeelt, siis me tegelikult ikkagi kahjuks ühist keelt ei leia ja ma lihtsalt ma ei saagi lõpuks teada, mis siin juhtus, mis toimus, mis ma teistmoodi peaks tegema. Asi jääb katki. Tähendab, ei jää katki. Suhtlus jääb katki samal ajal. Ma olen lihtsalt teises toas, sest ma tean, et ma ei õpi nii kui nii midagi, sest et ma lihtsalt kahjuks ei saa temast aru, tema ei saa minust aru, lihtsalt maksad arve ära. Ei ongi kõik. Nii. Jälle proovin siin kuradi liiva visata vette samasse järve, mis ma just ise tegin tehis järve, et please ärme tekita seda järve. Ma ei taha veel, et karjäär läbi saaks. Omast kogemusest. Et mul oli hea meel, et ma elistasin torumeele ja võttis vastu inimene, kes kelle keelt ma ise ka oskasin. Nii, vist on kõik sillad mitte põletatud, kustutatud. Jah, vist ju teoriast peaks lihtsalt vene keel ära õppima. Mina. Rääkis eesti keeles minuga. Väga jutukas tüüp tundus telefonis. Sõbralik, mõtlesin, jes, mine perse. Mingisugune teine Google vaste ja niimoodi veab. Ta või, super. Tüüp tuleb tund aega hiljem kohale. Hea jutuga. Seletab ära. Vaatame üle. Meil mingisugune duši filtri osa lendas torust alla. Duši jalun oli täiesti umbes. Mitte midagi edasi ei läinud toru siile, panin kolm korda, siis sain aru, et see on nagu keskkonnal mega kahjulik, et kui tegelikult peaks lõpetama kohe esimese proovimise pealt ära selle pasa. Jaa. Terve aega võtan, kas ma olen rääkinud sellest. Siuksed kompleksid tulnud sellest Peetruse loost, mis te kõik kuulajad aitäh, et kirjutasite ja ütlesite, et see ei olnud siin. Aga suva. Esimesed 10 minutit. Super vibe torumeega. Räägib, teeb paar nalja, seletab, kuidas saab teha, näitab mulle, kuidas saab teha tuši äravoolus, mis ei ole konkreetne üks suur auk, kuidas saab vaakumit teha kahe rätikuga, kogemata andsin musu lemmik näo rätiku muumivildiga tema vaakum rätikuks, mis nüüd on siis pooleti toru siili täis, loodetavasti 3-2 keevavee pesu ja siis 60 graadise masina pesuga tuli see toru siilselt välja, aga ma eeldan, et muumipildiga väikest rätikut muisu enam näo jaoks ei kasuta, sest et keegi ei taha olla toru siili nagu. Õpetas mulle asja torumees, rääkis tõenäoliselt peale vaadates, ütles, kuidas mul tõenäoliselt siin üürikorteris on äravoolud lahendatud, et kõik lõpuks suubub nii kui nii veetsepotti, nii et see toru peab sealt minema asjad, mida mul polnud aimu ka. Minu aju ütleb, et majast läheb välja 4 erinevat toru. Et üks läheb köögist, siis läheb üks pesumasinast kuskile sentraal kuradi kanalisatsiooni, siis üks läheb kraanikausist ja üks läheb veetseest. No. Baas teadmised maitest tehti mulle selgeks.
sulle selgeks, Mattis. Suubub WC-potti kõik ja tõenäoliselt torud lähevad sealt. Ja kui tahad seda kuradi filtri jupikestelt välja saada, aa, sul on siin see suur renn on hoopis, sa ei saa vaakumit, et vaja anna kaks rätikud asjad peale, selle tõmba värgiga siis vett peale. Ja siis ma tõstsin, 10 mintsaga oli töö tehtud, 15 mintsaga, ummistus kadunud. Terve aeg jutt jookseb, ma mõtlen, jumala blessed, et siuke torumees on olemas. Siis ma tõstatasin ise fucking küsimuse pesumasina ärapoolu osas. Et äkki, mitte et ma ise selle peale tulin, vaid ma mainisin lihtsalt, et kas pesumasina ärapoolu on ka tõenäoliselt ära vaja kontrollida. Ja siis ta ütles, ah fuck, hea point, äkki ma tõmbasin vaakumiga selle filtri osa lihtsalt nii-öelda vaakumiga panin vee liikuma ja siis tõstsin selle filtri osa lihtsalt sinna pesumasina äravoolu, mis on enne tuširuumi äravoolu. Hästi põnev jutt on praegult jaanipäeva hommikul seda kuulata. Sorry. Tõstatasin teema ja siis ta ütles, et okei, aga pane mingile kiirrežiimile, et tuleks veits vett välja. Ei, alguses ta ütles, et okei, anna mulle mingi kann ja siis ta valas käsitsi 30 kannutäit pesumasinasse. Et no, pesumasin peaks nagu automaatselt vee ära saatma sealt mingi aja tagant, kui ta üle mingi piiri läheb. Nii, tegi seda. Samal ajal jutt jookseb. Täiesti random teemad. Üldiselt muidugi tema ametiga seotud, aga mingi hetk läks juba rendama sõpradele, kes on mingisugused kuldsõrmuseid prostituutidele kinkin kuskile ja palju jutt oli. Nii, siis avastame, et see on suhteliselt vana pesumasin siin üürikorteris. Ja peaks ikkagi tegema, mis tähendab, et ta ei vedanud seda vett piisavalt nii-öelda aru saadavalt välja, vaid ta lihtsalt kuidagi nirises minemas, et see vesi, mis ta kannuga 30 kannutäit sinna pani. Nii, siis ütles mulle, et aga pane mingi kiire režiim peale lihtsalt, mingi rinse and bla bla bla. Ja siis laseb vee välja ja saame testida ära ja siis ma tean, et on kõik korras. Lahe. Pesumasin üürikorteris soomekeelne. Võtan Google Translate'i välja. Vaatan, kuidas saab teha kiirpesu. Ilmselgelt sellel ajal, kui see pesumasin tehti. Pole, ei eksisteeri asja nagu kiirpesu. Või ma ei leidnud vähemalt. Siis trükkisime seal... Klõbistasime nuppudega veids, ilmselgelt jälle torumees leidis lahenduse, et 15 mintsane pesu panna. Mul jäi süda seisma. Mida ma fuck teen 15 mintsa selle tüübiga veel siin? Tuli välja täiesti mõtetu põdemine. Rääkisime juttu terve aeg. Väike selline... Episoodi kaareke selles osas ka, et alguses mainisin, et kõige jubedam asi minu jaoks oleks mitte mingit asendustegevust tehes pool, tähendab noh, selle inimese puhul täiesti võõraga, aga isegi pool tuttavaga täiesti õudukas, näed, ei ütlen košmaarina, õudukas, väga hea asendus sõnamõttes, stiili viga puudub. 15 mintsa lihtsalt pidi passima. Pannitoas. Rääkima juttu. Ma ütleme nii, et ma tean selle tüübi kohta nüüd päris palju. Terve aeg olin sellise kuulamisnäoga. Selline sama nägu, kui keegi on jälle Antsuga veits liiga kaugele rannast sõitnud keset ööd mingil peol ja siis olet tema või siis kahe sarnase rannast liiga kaugele Antsuga läinud poisiga ühes nurgas. Nemad on su tähendab kaks tüüpi on su nurka surund ja siis räägivad siin surnuks võidu. Intensiivsus oli sarnane. Ma tean kõige tema hullemaid kliente, ma tean, mis väärtusega kuldsõrmused on tal alla kukkunud, ma tean, mis koolis ta käis, ma tean, mis ta enne tegi seda, kui ta hakkas torumeheks, ma tean, mis tema ettevõtte endise ülemusega sai, et ta kantis rahasid välja. Ma tean, mis ta arvab
mis ta arvab Soomes töötajatest, mis ta arvab tegelikult värskendab isegi, mul ei olegi kõik meeles, mis ta rääkis. 15 mintsa seal lukus. Nii. Lõpuks terve aeg vaatan seda kõradi eelajaloolise pesumasina näidikut. Mul ei ole see üldse täpne. Ma tean, et see 15 mintsa võib selle masina puhul tähendada mingisugust 25 ka tegelikult. Terve aeg vaatan seda. Issand jumal, ma olen lihtsalt lukus. Samal ajal musu teises toas telefonis. Sellepärast ma siia hakkasingi rääkima. Meeste töö ikkagi. See on meeste töö. Toru meega vaja suhelda, see on meeste töö. Come on. Vaata, mis tuss või nokku ma ikka olen. Vingun sellepärast, et ma pean suht... Mitte, et ma peaks... Et ma oskaks ise tegeleda ummistuse või toru töödega. Vaid see, et ma pean kutsuma torumehe ja siis tema seltskonnas olema. See on mu suur etteheide siis praegult oma naispartneritele läbi aegedave. Ja see oligi mu point vist, kuhu ma tahtsin jõuda. Issand jumal, sa eeldad. Kuidas sa akuraat eeldad? Naine. Panna mulle ja panna sellise kohustuse mulle, et suhelda torumehega ja siis noogutada, kui ta midagi lahedat räägib. Ja terve aeg olla selle kuulamis näoga samal ajal, kui sa ise oled kõrval toas. See on mu suur etteheide, jah? Okei. Okay. Rüütellikus on surnud. Nii, pesumasin sai pestud. Ma mõtlesin, jes, sitta sellega loodetavasti kõik toimib. Toimiski. Umistus eemaldatud. Ja siis... Tüüp oli 25 mintsa veel minu juures. Ja see viimased 25 mintsa ma ei oskagi tead panna. Nüüd ei oskagi sõrmega järge ajada, et miks. Mis ta tegi? Ma olin täiesti nii-öelda soonis lukus tema lugudest. Ma olen väga viisakas kuulaja. Õnneks või kahjuks. Iga konkreetsem tüüp oleks on nii, et no aitäh, palju maksab siis. Ja, nii. Ei, kirjuta. Ja, okei. Okay. Ja, ei. Ja, hoiame nüüd professionaalselt. Mul on kiire praegu. Kirjuta, ja, kirjuta. Ei, ma ei viitsi kuula. Nii. Kirjuta praegu ära, mul on kiire. Valetaks kokku midagi, et mul on lapsed vaja magama panna. Oota. Ja, kiire on. Aga ei, mina olen lihtsalt kuulan tüübi jutte. Ma ei teinud märkmeid, mul sit mälu. Ma enam edasi ei mäleta. Oota. Üks. Ta on mingid rikkurid sõbrad. Ta pani puid mingisugusele kaasaegsele remondile. Ütles, et see ürikas, kus on siin on näha, et mega sitasti ehitatud. Kõik on plaks, et ta pole ise renoveerija ega ehitaja, isegi tema teeks paremini. Teadis, et see on üürikas, nii et ta oskas või julges puid panna, enne küsis ilusti üle. Tohu jaa mingid lugusid, mingitest reisidest, kuskil käimisest. Oh. 25 mintsa veel juttu. Samal ajal niimoodi faasi aval. Iga minuti tagant tegi ühe liigutuse, et me jõuaks lähemale lõpule. Sai umistusest lahti, ma vaikselt oma keha keelega proovin mõistanda, et lähme vannitoast välja, suuname sind vaikselt ukse poole. Tüüp tuleb, aha, ja siis jutukäigus võtab välja oma tšekiraamatu või arveraamatukese. Räägib. Ma vaatan, et palju see siis tuleb. Nii, siis võtab pastaka. Räägib. Küsib nime. Kirjutab eesnime ära.
midagi mainib nime kohta, tõenäoliselt mainis veel, et tal on üks sõber sama nimega, kirjutab perekonna nime ära. Selle kohta ei öelnud isegi midagi. Ei, selle kohta uuris, et kas Soome nimi. Jah, ei, Venemä. Küsis midagi, et kas on mingi riigiga seotud see nimi. Siis ma ütlesin, ei, pigem mingi selle kommunistiga. Ja siis ta vist ei registreerinud ära. Ja siis rääkis, et temal on üldse Vene perekonna nimi. Kuigi noh, Eesti tüüp ja perekonna nimi, et need asjad ongi nii. Ja siis tuli aadress. Ja okei, okay, ja kõik kirjas, summa, plaks. Siis tuleb välja, et see on ainult paperil. Kontonumber sulli ei olnud, eelistatud sullis maksmine, saab teha ülekande ka. Luges mulle üks haaval numbrid ette, toksin sisse panka, tegin ülekas tehtud, mõtlesin yes, finally. 15 mintsa veel paneb tosse jalga esikus. Ja siis 5 mintsa veel. Nii-öelda. Mina ukse peal tüüp trepikojas veel räägime juttu. Lõpuks väga nunnu oli kõik. Ma ise kaevasin jälle augu endale, mingid 400 korda selle õhtu jooksul. Niimoodi, et juhatasin ta välja uksest. Ja siis selle asemelt öelda lihtsalt aitäh nägemist. Et me olime nii familiaarseks muutunud, et ma lihtsalt inertsist fahin ütlesin talle. Võtsin inertsist talle. Jah, no, aitäh ja hoiame sidet. Ja siis oli juba astmest alla astumas. Ja selle hoiame sidet peale. Ta võtsis kohe kinni sellest. Vaatsin, tead, mul jäävad korterid meelde pigem. Et ega ma näod, mulle ei jää meelde, et tõenäoliselt kui sa helistad või kui ma siin tänaval näen, siis ma ei tunne sind ära. Ma mõtlen, et kus ma kurat tean seda nägu, aga ma ei rega ära. Aga kui sa kunagi kutsud mind siia samale aadressile, siis ma olen nii, et seda venda ma tean. Nii et jah, et ja siis kuuldsed sõnad, et sinu jaoks ma olen üks ainuke. Muusika hakkas ka taustal mängima Krista Bergi Lady in Red. Lady in Red is dancing with me. Sinu jaoks. Ma olen üks ainuke. Cheek to cheek. Oh, I know this feeling by my side. Nobody. Näed. Nobody. Ma ei oska. Edasi keerasin persse, hakkasin liiga julgelt madalaid noote võtma. Nii, sinu jaoks ma olen üks ainuke, aga sina minu jaoks oled üks tuhandetest. Ja siis ma ütlesin tšau. Ja tema ütles nägemist. Ja läinud. Vaatasin kella, tegin oma näost pildi ka kohe, sest et mul olid põsed krampis sellest, et sellise viisaka naeratava näoga kuulata, noogutada, kaasa naerda, lisa küsimusi küsida, sest 15 mintsa pidi ootama pesumasinat ülejäänd aja. Ma ei uskundki, et see nii kaua aega võtab see muu jutuke. Tegin näost pildi, põsed krampis. Mõnus. Aga ikkagi, kõige parem toru mehe kogemus, mis mul on olnud elus. Pole midagi öelda. Asi, alati kui on mingi selline asi, et oh, veits ebamugav oli, et ta palju rääkis, siis ma saan aru, et see on lihtsalt sinu enda mingi foobia, sotsfoobia või mis iganes. See on täiesti normaalne, et inimesed räägivad ja vahetavad kõrdi muljeid ja kogemusi, siis kui on mingi isegi nii-öelda teenust pakkumise ajal. Mul on vahepeal endal jumala süümekad, kui meil on mingi käib see koha peal autot pesev kohalik ettevõtte. Ütlen siis nimega ära, äkki saab sponsordis ja taskuhäälingusse. Upsteam. Nii, super. Eesti mingi firma on ju. Tulevad kohale lihtsalt, teevad minimaalse veega väga öökoltsu auto puhtaks. Ja mul on kogu aeg süümekad, sest ma kogu aeg, kui ta jõuab, siis ma pean võtmed viima või auto lahti tegema või midagi. Ja kogu aeg, kui see tüüpi jõuab või naine on ka käinud, ei ole jälle rolli soopõhiselt. Siis on see, et lähen viin võtme, mul on kogu aeg millegagi muuga kiire. Räämme tüütu on seda võtit viia, sest kui raske elu on, peab viima autopesi ole võtme, issand jumal. Ma
mul on mingid muud asjad ees. Ja siis ma lähen tüübi juurde, kes on minust noorem ja mul on chill vend tundub ja ma ikka pean käituma nagu mingisugune hall, kuradi kuiv vana lihtsalt. Annan võtmed ja siis elistate, kui valmis on. Ja okei, okay. Ja siis läinud. Selle asemel, et olla veidi kenegi rohkem inimene. Ja siis kohe kui ma selja pööran, jõuan juba hakata trepist üles minema koju tagasi, siis mul on nii, et ma ütlesin, miks sa oled selline? Lihtsalt kõik on inimesed, räägi inimestega nagu inimestega. Siin pea olema mingi, ja aitäh, siis arve tuleb meilile ja okei, okay, aha. Terve elu vihkan selliseid tüüpe, kes ei suuda lihtsalt veidi kenegi mingisugust nii-öelda loomulikust tuua asjadele ja miks peab olema teenuse pakkujad või nagu kuidas inimesed ettekandjaga vahepeal suhtlevad või mingi, et aha, kes ei suuda lihtsalt lasta lõdvaks ja suhelda inimestega nagu inimestega ja siis ma olen ise see sama vend. Nii et tagant järele epik torumees, no. Epik torumees. Mul ei ole meeles, mis see firma oli, aga kas oligi, äkki oligi lihtsalt, oota, kiirelt vaatan. Kas oli see või? Jõp. Vähemalt, see on võibolla vana veeb tal, aga torumees 24. Vabalt võin teha shoutouti. Torumees 24, see näitab kuivõrd pika researchi ma tegin. Enne kui leidsin. Tõenäoliselt 24H torumees Googlisse mingi Essa või teine vaste. Ja tüüpid kohe vastu, et aah, ma käin korra Koplis ära, tulen läbi tunni aja pärast. Mul oli reaalselt nii-öelda kohe vaja tegelda selle probleemiga. Ma ei olnud kaks päeva tussi alla julgen minna. Nii et torumees 24, kui sul on jama ja mitte keegi teine ei oska aidata, siis see mees oskab aidata. Lihtsalt, noh, tea, et sellest tuleb häng. Torumees 24 tuleb, .ee tuleb, siis sellest tuleb häng. Panem vaim valmis, aga see teeb. Mees teeb head tööd, no. See mees teeb head tööd. Ja lihtsalt see lõpus, et noh, aitäh ja hoiame sidet. Ütled torumehele, kelle sa just kohtasid. Hoiame sidet, mis asja, sa tuled veel mu kuradi sita potti rookima. Ei tule ju. Pole vaja mingit kuradi hängi. Ei ole vaja öelda selliseid asju, Mattias. Teine eelmises üürikas, teine olukord. Seal oli gaasiküte ja gaasikatel oli pidevalt nusses näkku. Sellel omanikul oli mingi diil ühe kindla firmaga ja siis üks tüüp, kes seda katelt teadis juba, et kõik on, et see ongi pekkis katel. Ütles, et ammu tuleks ära vahetada, aga ma tean, et omanik vist ei taha, et ma pigem siis proovin ära parandada jälle ja tõenäoliselt äkki 3 kuu pärast peab uuesti tulema. Nii. Tüüp teeb oma tööd, mingi 15 mintsa, veidi vaiksem tüüp, ma teen omi asju, väga ei suhtle, vahepeal hõikab midagi, et kas see on see, kas nüüd saab välja lülitada, ja see on see, kus see main lülit on, bla bla bla, ja samamoodi musu jälle magamistoas telefonis, lihtsalt kõrval võib põige, ja tüüp tuleb alla, see oli siis eelmine üürikas, oli kohe korrus, aga teine korrus illegaalselt ehitatud minu teada. Tuleb alla ja hakkab oma tööriista kastis midagi sobrama. Ja siis ma küsin, et sa pakun mingit kohvi äkki või kuidas on. Ja siis lööb ta tööriista kasti kinni. Ja ütleb, et jah, võib ikka. Ja siis jääb sinna nii-öelda, ei lähe katla juurde tagasi enam kaasi katla juurde. Siis mul jõuab kohale, et ta sai töö valmis. Ta oli lahkumas. Ja siis ma pakkusin talle kohvi. Kõik oleks olnud geniaalselt lihtne. Projekt oleks on saanud. Geniaalselt lihtne projekt. Lühike, konkreetne, tuli paar kruvi lahti, kuskilt midagi keeras paika, tööriista kast kinni, läinud. Arve välja, läinud. Aga
aga siis sekkusin mina. Tööriistakast kinni, hakkas minema, et arvet teha, kas sa kohvi tahad? Ja väga hea meelega tahtiski, mis on jumala tore, sest et ma jätsin mulje nagu ma oleks tore tüüp, kes on nii, et oh, töö on tehtud, äkki räägin veits juttu, jume kohvi. Ma jätsin mulje, et ma olen tore tüüp. Ja ta siiamaani ei tea, et ma minutiks kahetsesin seda kõike. Käis peast siuke tornaado läbi. Ja jälle otsekohane tüüp oleks, et valmis sai või? Teeme siis järgmine kord kohvi. Tavai, mul on kiire tegelikult praegu. Töö, ja arve välja, ma maksan ära lihtsalt. Ärme siis praegu kohvi tee. Ja, mõtet oleks praegu. Ja, sorry, et ma üldse pakkusin. Lukus kohe. 15 mintsa. Kogu protsess pikemaks. Tüübilt töö valmis. Hakkan alles kohvi tegema. Õnneks filtri kohvi masin läheb suht kiirelt, aga ikkagi. Ja siis lihtsalt võhi võõra tüübiga lürbime kohvi elutoas. Räägime kinnisvara hindadest. Inimesed, kes on veidi sama antisotsiaalsed nagu mina, kujutage ette seda olukorda. Sa oled lukus oma enda kodus. Võõra tüübiga, kes teeb oma tööd mega hästi, sai töö valmis ja siis jääd lobisema inimesega. Millestki muust pole rääkida. Vaatab ringi seal korteris, ütleb, et on siin mitu aastat käinud erinevad inimesed siin sees elanud, et ta seda katelt teab, ta on siin näinud. Ja siis kas toib küsida äkki, et palju siin üldse maksate või palju üür on? Ütled üüri ära tüübile, silmad suureks, oh my god, okei, aga jah, ma jah, kurat, ma, tema tundus see tüüp, kellel on tõenäoliselt on 50 kilo kõrvale pandud. Mingid tüübid on väga konkreetsed selles osas. Võtad nagu minimaalset kuludega korteri äärelinna, sest auto on nii kui nii olemas, tead, et sa oled praegu noor, raha on vaja kõrvale panna, mingid vennad on finantsiliselt väga konkreetsed tüübid. Tüübid, kes 37 aastased ostavad cashis korteri välja endale, sest nad on kogu aeg pand kõrval ära. Tundus selline vend, et ei, mul on, kurat, ma saan mingi 3 sotiga kahe toalise praegu tüürin Mustamäel. Ja noh, auto on ka ja sõidan siin ja siis pop, sõinud nii palju. Ja okei, ei jah, see üürimine ei ole. Ja ma olen lihtsalt. Kohvi kruusid käes. Elutoas. Mõnus. Aga taaskord super tööd tegin. Seda firmat ma ei mäleta, seda ma ei saa siin teile soovitada. Aga kirjutage, kui on tõesti huvi, kirjutage mulle. Ja küll ma üles otsin, et mingid e-mailid või checkid või ma vist eelmisel omanikule edastasin neid... Elastasin neid arveid, nii et kuskil on mul see info olemas, kui on vaja kaasiabi. Tõenäoliselt teile kaasiabi 24, mis iganes. Nagu igas osaski jõuame lihtsalt järeldusele, et asi on minus. Inimesed teevad oma tööd. Keegi pakub kohvi, tundub normaalne vend, räägime jõttu. Aga tegelikult ei mõelnud nii. Ta pakkus ekslikult kohvi. Oleks veidigi konkreetsem otsekohasem munnmaal, siis ma oleks öelnud, ärme tee seda ikkagi. Sul sai töö valmis. See transaktsioon on läbi. Lõpetame ära selle pulli. Läheme laiali. Sa jääd lihtsalt kohvi oma siia. Näe, ei tule kõne alla praegu. Või selle sama torumehega ma oleks võinud kohelda, et kuule, pesumasin võtab veits liiga kaua aega, et ma eeldan, et see on korras pohvi, ma maksan teine kord uuesti, kui ta ei ole korras ikkagi. Ta või nahu, lähme laiali. Loen ühe soovi solvangu ette. Vaatame... Kes seekord on kirjutanud? Vaatame, kes on seekord kirjutanud. Oota. Ei. Aha,
ei, see on nüüd see eelmine ettevalmistatud toimetajate poolt. Aitäh, et olete koostanud mulle asjad. Sigmar, kurat, küll, no. Nii, teade maksu ja tolju amet. Ui. Aha, ei, vaata. See on mingi muu. Nii. See vist ei ole soovi solvang. Loen teile lihtsalt ette. Nime ei ütle. Igaks juhuks. Tere Mattias, jälle. Olen see sama tüüp, kes kirjutas, kuidas ta viina kooli tõi ja pilditaskusse seal jõi. Ahaa, see vend. Tahtsin tänada, et sa mu nime ei maininud. Ära nüüd ka maini. Näed, hästi tegin. Viimati jäi vanus mainimata. Kui ma seda eelmist kirja kirjutasin, olin ma 15. Nüüd olen 16. Opa, 15-aastaselt viinast pilttasku palju on. Igatahes olin hiljuti üles tunnistanud, et sa oled enamus episoodid kain... Igates olid hiljuti üles tunnistanud, et sa oled enamus episoodid kainena teinud, millest ma nüüd täiesti aru saan. Olin eile kooli lõpetamise afterpartyl ning sai igasugused asju joodud. Käisin saunas, ujumas, rikkusin enamus suhted ära, libisisin trepist alla peaaegu ja olin niisama idioot tervaeg. Kahjuks pidin varem koju minema. Sest kui ma ühe oma sõbraga ja tüdrukuga niisama möllasime, siis mu sõber tegi suvaka ukse lahti, kuhu nad mu sisse lükkasid. Seal toas oli suhteliselt pime, aga nii palju nägin ära, et seal oli voodi, mille peal oli klassikaaslane, kes vihkas mind. Jesus Christ! Inimesed viitsivad vihata veel või? Klassikaaslane, kes vihkas mind, oli voodi peal. Ja mu klassiõde. Sain aru, mis toimub ja tahtsin sealt välja saada nii kiiresti kui võimalik, nii et pöörasin kiiresti ümber ja surusin ukse lahti. Tuleb välja, et seal pimedus oli pildiraam, mille ma kuidagi moodi ära lõhkusin. See klassivend, kes mind vihkas ja kellel nüüd hullult piinlik ilmselt oli, leidis kohe põhjuse mind pealt välja visata. Ütlesin viimased hüvast jätud ja mind välja eskortides protesteerisin, see ei olnud minu süü! Ja hakkasin koju kõndima. Fucking tobe, no. No ja, olin siis veel päris purjus ja ei julgenud veel koju minna, kuna ema võib üles ärgata ja analüüsima hakata kohe. Igates panin pingi peal silmad kinni. Pingi peal? Aha, mingi pink ühesõnaga. Igates panin pingi peal silmad kinni, kui mul tuli meelde, et ma ju läksin telefoniga sauna ja ujuma. Kõndisin peole tagasi, et kella aega küsida. Lõpuks olin jõudnud kuugi poole peale oma teekonnast koju, mõtlesin, et puhkan vahepeal ja panin bussi peatuses silmad kinni. Tegin silmad selle peale lahti, et mingi rulluusutaja rääkis telefonis minu poole närveerivalt vaadates. Kuulsin sõnu, ta on ärkvel, mille peale panin kohe koti selga ja hakkasin kõndima majade vahel, et sealt eemale saada. Kui olin üle teie jõudnud, vaatasin üle õla ja vend oli mulle lähemale tulnud, mille peale läksin nurga taha ja panin jooksu. Jesus. Kui lõpuks koju jõudsin, olid mul jalad valusad. Sitt olla ja und ei tulnud. Pole õrna aimugi, kui palju ma magasin, sest ma ärkasin mitu korda vahepeal üles. Nüüd on siis enam-vähem kell 3 päeval. Ärgates oli suus kibe maitse ja sita hais ning terve keha oli kokku kuivanud ja valutas. Lõppude lõpuks rikkusin ma paljud suhted ära. Ütlesin paljudele inimestele, et ma armastan neid ja see üks tüdruk, kellega mingi värk natuke oli, sai ka täiesti ära rikutud. Sest ma ütlesin talle, et sa oled ilus ja mis su nimi on. Sa oled ilus, mis su nimi on? Klassi mingisugune afterparty, tõenäoliselt klassiõde ja läks nimi meelest ära. See on hea, Lessa Lüke. Mul läks su nimi meelest ära. Mis su nimi on? Mul läks su nimi meelest ära, ütles sekundile. Minust käib alko suht kiirelt läbi, ma ei kujutaks ette voodist üldsegi üles tõusta, kui ma 30 olen. Ma täiesti mõistan, kui sa ei jaksa podcasti teha pohmeiliga, nii et võta rahulikult, ole mõnus ja võibolla tulevikus kirjutan veel, kui ma kuskil kraavis ära külmunud ei ole. Oh, kui positiivne ja üldse mitte morbiidne lõpulause sinu poolt. Jesus Christ, mis seiklus. Aga seda, näed, seda on vaja, seda oli vaja. Seda kahjuks oli sul vaja, et mõista, seda, kui raske minu elu on, kallis kirjutaja.
ja aitäh, et sa näed seda. Juba 16-aastaselt. Ma räägin, 15 oled, siis on hea pull on ju, jood koolis viina veid, sa jee, näpud püsti, jolo, 16 juba kurrad siis keha enam või kanna, no. Mäletan küll oma kooliajast ka neid, kes muutuvad väga, väga armastavaks. Et kahjuks kuuleja, see ei lähe ära. See ei lähe ära sul. See jääb sul elu lõpuni. Mul on enda kursavend üks, kes täispeaga hakkab kallistama ja põsemusisid tegema ja ütlema, et kõik on jumala epik ja sarnane. Ja ta ei ole teinud muid asju peale algsi. Ainult algsiga. Muutub lihtsalt väikseks nunnuks armastuse palliks. Nii et ka, kuule, see jääb sulle ka. Nii et õpi sellega kuidagi elama. Sellest, milliseks purjus peaga muutud, kahjuks väga lahti ei saa. Siis peadki tegema valiku, et sest mina olen olnud täpselt samasugune täis peaga vist alates sellest, kui ma jooma hakkasin. Ma ei ole mingit shifti olnud. Ma ei ole mingiks depressiivseks muutunud. Ma pigem veidikene võibolla meeldib mingit mitte draamat ajada, vaid truthi rääkida, enamasti lihtsalt meid lolli pulli teha, valjemaks muutunud, kõik täpselt samasugune olnud viimased 16 või mitu aastat ma joond olen. Või noh, millal ma esimest korda proovata 16 olin ja 16, see on ka, jesus, 18 aastat algsi panna. No, see ei muutu, nii et kas õpid sellega elama? Mängid selle peale, et vabandust, kaks shotti on all, ma varsti hakkan teile armastust kõigile avaldama, nii et pange vaim valmis. Või siis, kui see hakkab sul tõesti igat kõiki suhteid piirama ja pekki keerama, siis kahjuks, noh, algs pole sinu jaoks. Seda vähemalt mina ei ole avastanud, et kuidagi saaks. Samas mul pole nagu vist probleemiga olnud. Ma ei ole mingi mega sitta täispeaga teinud. Vist on safe field. Nii et õpi sellega toime tulema. Või siis pead, kuigi mul tundub, et kui sa pigem avaldad lihtsalt nunnusid tundeid inimeste suunas, siis selles mingit probleemi ei ole. Sul on lihtsalt valed sõbrad ja vale keskkond, kui nad näevad selles probleemi. Igatahes. Vaat sõbrad välja. Vali peod, kus sind ei tule kellegil mõtet sind välja visata, aga ma tean, kooliajal on keerulisem ka, seal alles tekivad nii-öelda need steady friend groupid. Sa nagu oled praegult just kui elu Tinderis oled ja alles looksub paika sul asjad, kes sul päris sõbrad on ja kes tahavad sind välja visata ja kes sind vihkavad. See on lihtsalt, mul on sellest nii palju on mööda läinud, et mul on meelest läinud, et ah jah, mingil hetkel elus pidi ju olema hästi pikalt koos inimestega, kellega sul pole mitte mingit seost peale selle, et oled ühes klassis. Aga lõpid kool ära, ülikoolis juba tulevad veits rohkem mõttekaaslased, sest et eriala valisite sama, teil on vähemalt millestki midagi ühist. Ja siis laksub paika, tuleb aeg, millal saad vabalt. Saad igas sõbraga panna kallistada, panna lakkuda nende põske täis peaga, sest et sulle algse äkki nii hakkabki mõjuma ja hommikul ei ole selles probleemi, sest nad on su päris sõbrad. Eks jah? Nii et Godspeed ja ilusat jaanipäeva hommikud sulle kirjutaja. Kirjutage veel meile siia stuudiasse, kus on kindlasti rohkem kui üks inimene. Sigmar praegult keerabki meil heli ja üldse Reelika on seal toimetuse peal, nii et aitäh selle kirja ettevalmistamise eest ja tänakski siin kohal pomelipäeva tiimi, kes tulid ka täpselt 5.30 ärkasid üles ja põhimõtteliselt minu magamistoa lisamadratsi peal. Aitäh selle eest. Jätkame, ma vaatsin, ma olen siin nii pikalt jäänud rääkima, ma pean varsti juba liikuma Saarema suunas, Orissaarde näpud püsti panema, jolotama ja siis autos magama jääma. Ilma une maskita, nii et see tuleb epik. Hoidke siis mulle pöialt ja kui sul on praegult räme pohmel, siis jaanipäeval võib teisel päeval juua ka. See ei ole ametlik soovitus, aga ütleme nii, et minu paha meele ohvriks. Sai muutu.
kui sa panid 23. Tilka ja lihtsalt oled kohas, kus käib räme festar. Ja kõige lihtsam on jätkata joomist pärast lühikest und, mis sa said 23. 24. Öösel. Nii et tee kahe päevane vabalt pohvi. Palav on ka ja söö üle ära, loe kaloreid ja ütle inimestele, et sa armastad neid, kui tahad öelda täispeaga ja tunne on selline. Neil pole nii kui nii kuugi mujale minna. Ja homme siis klaiti ära ja siis jood uuesti täis ennast ja siis ütled uuesti ja siis oi, ma ütlesin jälle sama asja ja niimoodi need nõjaringid tekivad. Mina pean sättima hakkama kiirelt sööma ja siis juba tegutsema. Aitäh, et kuulasid. Pane Apple Podcast siis väike rating, pane Spotify's follow, like'i. TikTokis pohmellipäeva videosid, ma olen paar videot sinna pannud, mine patreon.com/pohmellipaev, saad seal toetada seda nüüd siis kolmeliikmelist, hei kuti, Sigmar ja Reelika, kolmeliikmelist taskuhelingu produksiooni firmat. Saame osta siia võibolla siis teie abiga kaamera, mis ei kuumene üle, mille pole venti vaja ja siis on juba kokku kaks kaamerat, millega saab teha ka väikseid interviu videokäste. Nii et investeerime ühiselt tuleviku, tagasi saate need samad videokästid. Super promo. patreon.com/pohmellipaev. Mina olin teie lojaalne podcasti juht Mats Naan. See oli järjekordne osa taskuhäälingust. Minu pärast podcastist pohmellipaev Mats Naaniga. Ja annetage punasere ristile coini redcross.ee. Järgmise korrani head pohmelli piinlemise jätku. Tšauki!